Mewn i'r bostyn agosa, allan â hi. Ac ergyd o bellter, wel am arbediad campus gan Mike Lewis. Ergyd rhagorol gan Kieran Lewis, mi darodd o hwnna'n lan. Mike Lewis, yn troi y blynyddoedd yn ôl yn y fan yna. Arbediad ar safon ycha. Gic gornel i'r canol, mae'n ergyd gan Owain Jones, a mae hwnna i gefn yr Rhwyd. A chyfle i Pontypridd yn gorffen yng nghefn y Rhwyd. Wel, ar ôl yr arbediad campus na gan Mike Lewis, eiliadau nghynt. Mae Owain Jones yn manteisio o'r gic gornel. Yn cadw'r ergyd yn isel y tro yma ac yn sleifio o dan gorff y golwr. Mae o jyst yn defnyddio ochr i droed a pasio'r bêl i mewn i gefn y Rhwyd. Lucas ar croesad unwaith eto. Penniad Hulbert, mae'n disgyn i Callum Sainty ac ergyd. Keenan Patton. Wel, sut yn y byd ath hwnna ddim mewn? Di o'n methu credu'r peth. Wel, am ddiffyn ar wrol, pwy bynnag oedd o. Ben Marketing oedd o. Dyna'n sgorio fanna. I Lucas ar gic gornal. Penniad yn mynd mewn. A Will Richards yn unioni'r sgôr i'r Barri. Wel, y bwysa'n dod o'r gic gornal. A Richards yn claddu hwnna. Amseru rediad yn wych, union i'r sgôr. I Lucas i'r canol. A Bellac yn cael ei tharo. Tu ar gol. Honna cael ei rwystro eto. Will Richards gafodd yr ergyd. Oedd ôl gael ail. Chwarae'n parhau. A'r croesiad na'n un dofyn. Evan Press. Nôl i'r canol, mae yna beniad rhydd yn fyna. Gan Oli Hulbert o sut yn y byd. Di honna heb gyrraedd cefn y Rhwyd. Peniad hollol rhydd i Hulbert. Tomlinson yn chwilio am y bas. Patton ar ergyd, arbediad gwych gan George Ratcliffe yn y gol i Pontypridd reit ar ddechrau'r ail hanner. Symudiad da gan y Barri. Ac ergyd Patton yn cael ei harbed. Nôl gan Ben Blaidd i Lee Lucas yn y Cwrt Cosby. A hwnna'n cael chlirio am y tro gan Ryan Bevan. Mae'n nôl i Evan Press. Press yn cadw hwnna yn isel ac yn chwipio hwnna ar draws y cwrt chwech. Wel, mae bron a ffasio hwnna i gefn y Rhwyd. Dwi'n siŵr oedd y golwr George Ratcliffe yn disgwyl hwnna. Pasio hwnna ar draws y corridor yn sicrwydd. Di Ratcliffe yn gwybod beth wneud. A dwi'n meddwl na Lucas dwi o. Pam dwi'n yn llithro i mewn. George ar bas ymlaen. Hulbert sydd ar ei hôl hi. Hulbert yn cyrraedd yna. Heibio i George Ratcliffe sydd ddim yn ei gol. Mae'r gol yn wag. Mae o'n ôl yna rwan. Patton yn trio cael lle i ergydio. Ac amddiffynwyr Pontypridd yn ôl yn y diwedd. I'w rwystro fo. Michael George dal yno yn y Cwrt Cosby. Mae o'n ei tharo hi nôl. Honna oddi ar y linell gan Jack Caradogan. Gwaith da gan Michael George lawr y dde. Cadw bêl ar dir ychar. Mathyn ni nôl. Yn cyfle yn cael ei wastraffu. Lee Lucas yn lledu'r chwarae. Gynole gan Michael George. George yn mynd i hun tuag at y Cwrt Cosby. Volley dros y trawst gan Oli Hulbert. A chyfle arall i'r Barri. Fynd ar y blaen. Mae jyst yn plygu'n ôl, dydy. A pan ti'n gwneud hynny a taro bêl, dim ond un lle mae'n mynd yn uchel. A mae hwnna'n gyfleu rhaid. Gic i mewn i'r canol. A ffeniad. Callum Sainty. Nôl ar draws y Cwrt Cosby. Wel, mi fydda Sainty wedi gallu mynd i hun o fanna. Dos bosib. A'r peniad ar draws y Cwrt Cosby, neb yn cysylltu fo hwnna. 4 munud i'r naill dim a'r llall. Drio canfod gol. Callum Sainty sy'n croesi i'r canol. Ac mae yna peniad sy'n gorfod cael ei harbed yma yna gan George Ratcliffe. Yn ymestyn amdani. Will Richards, chwilio mael gol o'r gêm. Yn ei bron a disgyn o dan y trawst.